Ka Bosnia tahun 2013. Urang Indonesia ko dicacek sambayangnyo oleh urang Bosnia, mahasiswa amak di Hawaii University, nyo maneliti kamari 10 bulan, 10 kota besar 2 tahun. 2 tahun lamonyo barado di Indonesia, lima kota besar pertama jo lima kota berikutnya, lima kota besar berikutnya. Lima kota besar berikutnya terakhir Padang. Itu analoginyo mambawa anak jo kamanakan. Talampau kasiah ka anak, kamanakan berang. Cinto bana ka kamanakan, anak bangih. Mako di paruangan itulah ayah lalu. Di rumah anak, mamak lalunyo di rumah kamanakan, dari urang nan samo. Juanyo lalu, suluahnyo matoari, galanggangnyo mato urang banyak. Baa mangko suluah matoari? Zat Ilahi Rabbi itu ndak bisa dikicuah doh. Itu mangkono nur zat Allah Ta'ala tu disimbolkan kapado matoari. Ndak bisa dikicuah doh. Galanggangnyo mato urang banyak, hablum minannas namonyo. Hablum minannas di rumah induak, iyo adiak kakak, jo mamak, jo induak, jo ayah. Hablum minannas di rumah bini, pambayan jo ipa bisan, jo mintuo, jo mamak rumah. Iyo barila-rila mangko elok, mangko pandai pantun atu ayam dibuek luang. Tu kawan amak basaluang lurah tu ayam tu. Batu sirah ambiak panembok, panembok sumua dalam tansi. Barila-rila mangko elok ibaraik urang jua bali. A sajo nan ka dikarajoan, bajalah-jalah awak di rumah tanggo tu. Ndak buliah main galipek-galipek, bantuak mamak di Kota Padang ari kini. Datang kamanakan ka rumah mamak. Nyo mahasiswa. Sudah tu dek mamak lah tarimo, lah muang tibo, lah ibu, lah duduak. Bini mamak pai mancari aia teh ka dapua, tarago bini pai mancari teh ka dapua, nyo lipek lapan uang katai 50 ribu salai. Ui, ambiak lah sangenek nampak lo dek tiang ko, guys. Takuik jo ka bininyo, maiga pitih ka kamanakannyo. Ah, itu contoh mamak nan ndak salasai ari kini tu. Banyak model tu, ciek-ciek kan ado nah. Kalau kato buek, antaro awak baduo, tu kato buek namonyo, antaro urang suku B jo urang suku A. Kalau manjapuik ampulai, bisuak ka mai angku tolong bao iko, bao iko, bao iko. Jadi, pai manjalang mintuo, bisuak manampuah dari siko ka kami, bao iko, bao iko, bao iko. Jatuahnyo ka kalompok adaik istiadaik, namonyo kato buek. Kalau di siko nan labiah banyak disabuik jo adaik setia. Kalau sampai ka Tiku amak danga tu nan labiah banyak tu urang mambaconyo adaik setia. Di dalam adaik nagari urang awak sato mamakai, di dalam nagari awak, adaik nagari awak urang lain sato lo mamakai. Cukuik rasonyo kan? Kalau parsoalan bam, namonyo batinju pangka tulih Azwar Anas. Alah mulai mampajaleh ka Azwar Anas. Ado nan mak pajaleh ketika itu. Tolong sampurnakan bangko dan seluruh guru dari TK sampai ka SMA sampai ka kuliah, seluruh ketua KAN jo LKAM se-Sumatera Barat, seluruh bupati jo wali kota jo wakilnyo se-Sumatera Barat, asa bapidato jo bahaso Indonesia, adaik jo caritonyo jo bahaso Indonesia. Mako amak bongkalah itu ka Azwar Anas. Tolong kito didik guru-guru nan ahli berbahasa Minang, Pak, atau buek surek edaran ka guru ka rumah sekolah, supayo ketika maaja Minangkabau, jo bahaso Minang diaja. Baa mambaconyo lai ku pakis kacang malimbing ko? Amak baco kaluak paku kacang malimbiang. Ndak lai ku paku, ndak bisa doh, paku bahasa Indonesia tu atok. Tu pakis bisanyo, jadi memang sulik itu. Alun ado surang lah jo lai doh kan. Sajak dari Arun Zain mak lah dewasa mak. Lah diundang bacarito-carito adaik tu. Alun ado surang lah jo gubernur nan bisa mangecek bantuak tu dan tetap ndak ado punyo kabijakan. Kalau soal bapidato, santiang Hasan Basri Durin. Ah, sajo carito adaik ko jaleh di misalnyo. Tapi aplikasi manjadi sabuah juklak juknis pendidikan adaik di nagari indak ado lai. Untuang se kapala dinas kabudayaan tadi pai. Kalau indak, itu ka mak baco tadi. Ka pai nyo tadi. Eh? Ka balakang. Lai. Ah, tu ah. Takah itu andaknyo manjadi juklak juknis per nagari. Apo lai dana nan ado kini di nagari? Di nagari ko dana sapatigo dana kabudayaan mah. Nan sapatigo tu, sapatigo bisa lo pandidik nan tak tampak tu mah. Bisa untuak caramah iko, caramah iko, caramah iko, bisa. Makonyo ado TA lo di nagari. Kalau ndak pandai wali nagari mampagunoannyo, ado TA-nyo. Kalau dana ko baa caro ka telekece sureknyo. Konyo masalah nomenklatur lo ko. Ndak lo bisa dikicuah-kicuah. Pitih pambali goreang ndak lo bisa pambali godok doh. Walaupun samo digoreang masaknyo. Kan bituang garang kini dah. Iyo, ndak bisa doh. Nyo samo digoreang, tapi goreang, goreang, godok, godok. Tu caro kini ko. Jadi, Amak setuju kalau iko manjadi perda. Perbup, bukan perda, perbup. Peraturan bupati. Nan alah sadang manyusun Kabupaten Agam. Kami lah manyusun kurikulum, bak kami dek karano Amak talibat dalam langkah silek, inggo mah sampai anak kelas 6, eh, sampai kelas 5, kelas 6 ndak digaduah lai. Di sajak SD kelas 3 nyo diaja langkah silek. Pola-pola langkah sampai di ma. Diaja muatan lokal sampai di ma. Sadang kami susun di Kabupaten Agam kini. Kabanyo, nan lah manjadi paraturan bupati Dharmasraya. Itulah jadi paraturan bupati. Nan baruntuang ciek di Dharmasraya ko, Amak kakian ka ciek nagarinyo di Siguntuo Tuo. Nan mudo-mudo kini, nan kaciak-kaciak ko ndak patuah dek Mak. Apo tanyo ambo ka angku? Ah, tu, wakatu angku ketek-ketek, sari nyo buek anak nan gaek-gaek karajo ndak? Pamenan ndak? Oh iyo, nyo buek sasaran randai, nyo buek sasaran silek, nyo buek sasaran pingpong, nyo buek lapang takraw, nyo buek lapang rago-rago, nyo buek lapang voli. Kan itu. Malah tiok-tiok nagari tu, tiok korong tu ado sasaran sileknyo. Takah itu angku siswa. Iyo, kini lah bara umua angku? Lah 66. Alah, mambuek nan ketek-ketek itu ndak. Oh, anu lai, ah, salah tu. Kalau awak lah maraso gaek lo kini, ah, buek nan ketek-ketek tu, karak-karak anjia tu, pamenan lo banyak di nagari. Supayo nyo jan main sok lem jo, cak. Main sok lem di Siguntuo tu, iyo bana. Wah, nyo bukak lem pantiang tu, pas bukak tu sinan. Eh, Tuhan Allah. Akhirnyo sempurna nyo. Satu lai nan kami usulkan di Dharmasraya, di Siguntuo Tuo tu, siswa masuak partamo SMP jo SMA. Katiko masuak ari partamo SMP jo SMA tu, bao ayahnyo atau induaknyo salah sorang. Apo yang tarjadi? Sampai di ma kami berang, buliah berang ka anak apak. Kawan kami lah masuak pinjaro, gara-gara KDART dan sagalo macam, kanai undang-undang HAM. Tolong agiah kami batas sainggo ma kami berang ka anak ayah, ka anak ibu. Kalau tigo kali inyo mambuek PR ndak salasai, kali nan kaampek kami pabia sajo atau kami berangi. Kalau nan partamo ndak buek lah kami nasihati, nan duo kali ndak mambuek lah kami nasihati, nan tigo lah, nan kaampek baa lai, berang kami buliah ndak? Atau kami kirim surek, lai batolong mambuek, mamberangi di rumah. Kalau indak beko, kami indak bisa, Pak, bapak biaso nampak bodohnyo. Kami takuik juo ka kanai masuak pinjaro. Akhirnyo sangaik baruntuang lo, ado ampek batasan untuak sampai di ma berang ka anak, karano masuak ari partamo SMP, masuak ari partamo SMA tu baimbau ayahnyo atau induaknyo salah sorang. Itu sangaik manarik, dan di Dharmasraya lah dibuekan perbupnyo tentang mandidik BAM ko baliak jo bahaso Indonesia tu. Lah, untuak palawan carito Azwar Anas, Amak keliling Pulau Jawa, Pulau Sumatera, Pulau Bali. Pulau Bali 6 ari, Pulau Jawa 33 ari, Pulau Sumatera 17 ari. Karano lintas timur Amak ka pai lah dapek sabagian, ka pulang lalu lintas tengah. Tidak satu pun di luar Sumatera Barat urang bacarito mulok. Mulok di nagari urang namonyo dewak BAM, muatan lokal. Ndak ado di nagari urang tu nan pakai bahasa Indonesia doh. Itu Amak pulang ka Azwar Anas baliak. Ndak ado doh, 22 juta abih dek Amak pitih ampiang 2 bulan. Biaya pribadi doh Amak jua tu kijang ciek. Ndak sampai biaya ko. Nan paliang parah di Jawa tu, hanyo maaja mulok. Pakai nan kene, nan kene, nan kene, nan kono, saniki rusak, eh, Mas. Jo itu nyo maaja, ndak peduli dinyo urang Kalimantan sinan. Ado urang Jawa, ado urang Flores, ndak peduli, harus pandai jo bahaso inyo. Sampai kini masih baitu. Ah, gubernur jo bupati awak ko kadang-kadang kan, Ingin pamer lo kalua, banyak gilo istilahnyo, similasi sagalo macam tu lo, itu lo nan dipakainyo kini. Akhirnyo lupo dengan ilmu komunikasi dalam pandangan Minangkabau. Babaliak ka laptop. Terima kasih banyak kepada Mak Katik yang telah menjabarkan pertanyaan dari dunsanak kito tadi. Kemudian waktu kita Ambo batanyo ka Mak Katik, mungkin dalam partanyaan ambo ko mungkin tawang-awang kurang jaleh. Dalam durasi tadi duduak basamo salingka nagari sarato mambumikan kato nan ampek. Nah, jadi partanyaan dek ambo, sasuai lo pepatah nan tuo nan ambo pacik, di tantangan kok sarak mandaki, adaik manurun, tantu mungkin adaik nan kito pakaikan, baiak nan di siko, dek manurun di siko. Tantu umbi, pusek jalo pampunyodikannyo mungkin dari ateh. Sapanjang nan batarangan tadi ko tantang adaik, tadi ambo danga ado adaik ko ampek takanduang wajah. Nan partamo sakali, adaik sabana adaik, nan kaduo adaik istiadaik, nan katigo adaik nan diadaikkan, nan kaampek adaik nan taradaikkan. Sabagian besar mungkin di antaro kito tantang poin nan ampek ko tawang-awang baru. Kok batanyo lah ciek-ciek ko nak kena tahu ko. Nan adaik nan sabana adaik ko, ambo batanyo mintak contoh dalam poin-poin ampek ko. Umpamonyo adaik sabana adaik, akonyo sasuai lo nan dek kekoko ka adaik basandi sarak, sarak batali kito bulah, iko ndak lapuak dek paneh, ndak lakang dek ujan. Iko nan kaduonyo, nan ma lo contoh adaik istiadaik, istilah. Nan kaampek adaik nan diadaikkan, adaik nan ditaradaikkan. Itu nan partanyoan. Nan ciek lai, kok adaik salingka nagari, jadi lah dibayangkan, duduak basamo kito, ateh namo niniak mamak pamuka masarakaik, poinnyo kini kan di masa pakai awak, sinan nan diterapkan. Jadi, sabagian besar mungkin bayang-bayangan, tarutamo dek mahasiswa tadi ko, ndak tantu poin-poin tadi ko, patek lah latak tanggonyo. Jadi itu dulu dari ambo Mak Katik. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adaik nan sabana adaik. Sabananyo. Asa nan sabananyo tu kan ndak bisa dialih-alih tu nah. Sabananyo. Asalnyo ayat Tuhan. Kitabullah. Contohnyo, adaik nan sabatang panjang, jo adaik ayat Tuhan tadi, kalau ka kawin anak awak jo kamanakan urang, maminang ndak? Iyo, maminang. Samo jo di Solok maminang, di Piaman maminang, Payakumbuah maminang. Nan dibawo dalam maminang, barunyo adaik salingka nagari, panyusunnyo kok lai ado. Tapi tetap maminang. Kalau mungkinnyo sabiliak, nan gadih jo nan bujang, harus ijab kabul apo indak? Iyo, Al-Quran sandinyo, cuma kini nan bapaham salah sabahagian. Kalau manuruik adaik Al-Quran, bari maaf lah, ko awak di Piaman kacau babah-babah. Kalau manuruik Al-Quran, laki-laki maminang ka padusi. Tanyo ka buya awak kalau ndak picayo. Laki-laki ka rumah padusi, baa mangko baitu? Tu adaik sabana adaik tu. Karano nan padusi tu kawin, manakuak ari harus tahu nyo datang bulan atau indak. Saisuak mangkonyo putuih etongan tu di rumah urang padusi. Dek karano laki-laki nan kakian. 6 bulan lai tanggal 6, awak balek. Sabalun putuih etongannyo, kaja adiaknyo kalapan, dek mak tuonyo, atau mandeh tangah, atau bini mamaknyo. Eh, tanggal 6, 6 bulan sudah iko, lai baa kau tu? Mandi lantang nan gadih mah. Ndak dulu ni, ndak dulu niang. Majuan sapakan ko dak suruik mo lagi. Itu dulu. Manuruik Al-Quran. Makonyo, caliak, tanyo ka kawan-kawan nan lah pulang dari Makkah, baiak umroh, baiak indak. Banyak urang bujang nan sampai 60, 70, buanyo ndak bini, karano harus mambayar mahal sasuai dengan parmintaan nan padusi. Cuma ayah kini ko kadang-kadang salah lo sangin satangah. Baa salahnyo, nan mambaco khutbah nikah tu dalam kaji, kalau di duduaknyo tasawuf, mestinyo ayah. Dek karano ayah ndak pandai, mako wali namonyo Pak KUA tu, perwali nikah namo. Sabananyo ayah mambaco. Kalau ayah mambaco khutbah nikah, tabah ijab jo kabul, bara ka bodohnyo ayah tu, ayah anaknyo sadang bakarak olen, nyo sarahan jo khutbah nikah ka urang lain. Ndak laku adaik sabana adaik tu. Banyak nan ndak tapakai tu. Makonyo, manuruik adaik sabatang panjang, anak dinikahkan harus sangat barasiah. Mahasiswa amak banyak di balakang. Dapek tantangan amak di Unand. Ndak benar itu. Kalau banyak ulama kini, ndak mangaji, maknyo pahamnyo kitab sajo, baru akhir sajo buliah urang padusi ko, cek. Amak contohan di Simpang Gudang. Amak mambawa kawan dari nomor 172 misalnyo. Katiko anak nyo malahia tu, nomor itu tu. Nyo manyusu ampu tangan. Setelah manyusu ampu tangan, nyo lapeh lahia ka dunia, tangan lapeh, tangih tibo. Manangih nyo rasaki dunia akhirat, ilmu dunia akhirat. Sasudah pusek dikarek, nan tingga adaiknyo. Adaik urang iduik mangari-ngari, mangoknyo. Nan agamo lah abih dek bawo konco ganggaman. Mangko dilantakan ka ayahnyo baliak sasudah baduang lakek, dipujuak dek ayah jo kalimah tauhid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Balangnyo itu nan kuliak kundi. Bilo-bilo baco ditarikan itu salancaknyo. Karano lah manapi-napi. Pasan mamak ka mahasiswa. Khusus untuk mahasiswa IMA Sintoga. Pasan amak, karano amak danga informasi banyak dari IAIN. Amak ka Bosnia tahun 2013. Urang Indonesia ko dicacek sambayangnyo oleh urang Bosnia, mahasiswa amak di Hawaii University, nyo maneliti kamari 10 bulan, 10 kota besar 2 tahun. 2 tahun lamonyo barado di Indonesia, lima kota besar pertama jo lima kota berikutnya, lima kota besar berikutnya. Lima kota besar berikutnya terakhir Padang. Hanyo urang Bosnia. Pai amak ka Bosnia, nyo cacek urang awak sambayang situ. Tolong mahasiswa pobaiki itu sajak dari kampus, dek karano banyak dari IAIN. A nan nyo cacek dek urang, amak ndak manyalahan doh. Cuma pandangan urang tu batua apo salah. Kalau salah, salah, salah. Tapi kalau batua, tolong cari baliak. Urang kini berjamaah di Indonesia, jangankan kapado pamimpin, kapado dirinyo sajo ndak patuah doh. Contohnyo kecek amak katiko barado di Bosnia. Sagajak aku salat magrib tiga rakaat makmuman karano Allah. Batua ndak? Cek doa usalli itu mangati, kalau dalam bahaso kampuang mangati. Iyo batua ajo. Nan nyo lakukan tu samo jo imam mangati. Nyo imam baru nyo lah tampiak lo. Lo nyo imam nyo lah tagak lo. Sami Allah nyo lah tagak lo, gitu. Kalimah intikal ndak barasiah nan dilakukan oleh generasi hari ini tu. Mestinyo manggarik itu kecek urang Bosnia, kato guru amak Asnawi Karim, kakak kanduang Asnawi Karim lah Bedui, lah condong kapalo 3 senti, baru buliah baco a, sabalun saparuno bar, di bar tu awak makmum buliah manggarik. Baru sah rukun 13. Allahu Akbar, alah tibo di ba imam, baru awak buliah manggarik. Kalau a nyo imam awak lah tampiak lo, barati samo jo imam. Ndak dapek-dapek pahalo doh, kecek baliau. Tu dek karano banyak anak IAIN, tolong dikaji itu elok-elok. Lah, nan kaduo, karano kalian lai bakumpua kini, amak ingin tolong bantuak remaja masjid di saluruah jorong awak ka. Korong. Kalau dibantuak remaja masjid, biasakan mereka sambayang bajamaah. Banyak musajik sajak dari Lubuk Basuang sampai ka mai, kadang-kadang lah ka mati bisuak juo urang sambayang bajamaah, baampek, balimo. Iko tolong di remaja masjid tu, tolong ramaikan masjid baliak. Iko sangat bagadang faedahnyo. Lah, nan katigo, baliak ka imam tadi. Imam kini banyak lo nan salah. Kecek urang Bosnia, ndak kecek amak doh. Setelah nyo mambaco ayat, lah samparono nyo rukuak, baru nyo mambaco Allahu Akbar. Allah.